Preparados, Ever y Cristian, en cualquier momento. Los velocistas entrenan mucho la velocidad de reacción. Reacción al disparo. Centésimas de segundo. ¡Arriba lo gana! Universal Soldier tremendo. Reflejos fabulosos y tenemos duelo. Bien, Yomi. ¡Arriba lo gana! 1-0 está ganando Cristian. 4-0 el global. Preparados Sever y Yomi. En cualquier momento. Velocidad de disparo, agilidad, reacción. Thunder, mirada clavada en su oponente. Fija. ¡Arriba Yomi! ¡De los dos! 5-0. ¡Arriba lo gana Yomi! ¡De los dos! Preparadas a tomar 2 estafetas. Duelo a 7 puntos. En cualquier momento. ¡Mati! Estupenda reacción de Mati. Le roba la estafeta a Sol. ¡Mati! Estupenda reacción de Mati. 1-0 gana Mati. Velocista natural. Acostumbrada a este tipo de reacciones. En cualquier momento. ¡Disparo! Y Mati en 2 tiempos gana el punto. Segunda estafeta, 5-1. ¿Listos? En cualquier momento. ¡Arriba la bestia! Reacción instintiva, 1-0. En cualquier momento. ¡Arriba la bestia! Venga, David, uno más, venga. 1-0 gana David. Preparados, Mau y la bestia. En cualquier momento. Suspenso. Tensión. ¿Cómo reaccionas? ¿Con qué velocidad? ¡Y la bestia! De 2-2 en esta jornada. Punto para contendientes. 6-1. ¡Y la bestia! Era muy bueno, bestia. Muy bueno. Amigos, gracias, amigos. Son mis amigos. El Yomi. Rugby Girl contra MVP. 6-1. A tomar 2 estafetas preparadas. 5,000 Hexathlon Points en juego. En cualquier momento. ¡Lo gana Jazz! Y lo celebra en grande. Oye, pues dijo muy desde antes de que la tuviera, ¿no? Se echó para atrás. ¡1 a 0 está ganando Jazz. Quiere darle vida al equipo rojo. 6-1. Aférrate al palo. Escenario de match point para contendientes. Preparadas. Esta prueba saca también una personalidad distinta. Desconocida de algunos atletas. ¡Cassandra! Cassandra empata este duelo. Bien, Casquillo. Concéntrate todo el tiempo, son como 30 segundos.
¡Cassandra! ¡Cassandra empata este juego! 1-1 marcador. Atención, es match point en contra del equipo rojo. Atenta. ¿Listas? Duelo importantísimo. 5,000 Hexatlón Points en juego. Suspenso. Guerra psicológica. ¡Disparo! ¡Cassandra! ¡Cassandra lo gana! ¡Y se acabó! ¡Victoria definitiva para contendientes! 5,000 Hexatlón Points para el equipo azul. ¡Disparo, Cassandra! ¿Sabes qué pienso? O sea, tengo que practicar. Pienso que somos ricos. Oye, me pegué muy feo una vez. 5,000 son muchos. Es más, yo vamos a estar así. Nunca habíamos ganado tantos, ni en No, porque Exabor. ahorita tenemos ya como 7,000. ¿no? Yo que vamos a ir a gastarlo en vicios. No, hay que... 7,000 ¿Podemos, esto? podemos comprar la carne del asado ya. Enfocarnos nuevamente, encontrar nuestro punto feliz, nuestra motivación. Motivación, mamá. Hay que ganarnos macizo, Yo lo ¿eh? vi con Porque creo que estamos dejándonos tirar un poco el relax. Hay que ver. Hay que ver. Hay que agendar una cita en Ay, oye, ¿puedes bajar tu pierna de ahí, por favor? Rugby girl. Black Panther. Thunder. No, wow. Qué triste. Terminator. Tiger. ¡Furia Roja! Oiga, muy bien, ¿eh? Todos han incrementado su eficiencia aquí en el gato. Recuerda suscribirte a nuestro canal para que no te pierdas ninguno de nuestros nuevos videos. Es muy fácil, solo tienes que dar clic aquí arriba y listo. Ya eres parte de la experiencia Hexatlón. No olvides darle a suscribir para que seas el primero en ver todo el contenido de Hexatlón México.